Hali n daa mi bɛ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-chana ka namda bi bɔri ni bɛ a namda ŋɔ ka di ka n naba ni. Naa man ku taba sɔŋ ma lala hali ka a paai paari shɛli n paai ma maa. Napaɣa, n lihi wuhi ma ni tiŋ naa malila kɔrisi ni o nya paɣa pahi zuɣu. Ʒiri nahindi yɛlimaŋli ku nyaŋ li, tɔ nyama ni o diri kariwana n-nyuri kom ka vaani kuɣ bihi, ka na kumdi ni o ka nyina. A mi yi o di mali nyina, salima ka o di yɛn ŋubiri bee? Tiŋ naa, a bi zɔri vi ka zaŋ bahi ka binshɛɣu. Zaŋm a vi mini a takahi chɛ ma. Ka a nya ni bɔla ŋɔ maa, m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu kam a ni niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni, man mi li pɔi ka a naan kuna yili ŋɔ. To ninsal shɛb kɔtomsi m-bala, sal yɛla be, duɣu mi ni sal bi dir o, amaa ninsal ni ka yɛda la zuɣu ka o nyari o gala tia din wɔɣa zuɣu. Naa, m mi ni paɣa yi di diri nam, ʒi shɛli a ni ʒe ŋɔ maa, man di yɛn ʒini li. Di zuɣu ni bɔri shɛli ka yɛri ŋɔ maa bi yi shɛli pahi la, m bɔrimi ni a nya paɣa ni ti pahi napaɣiri baŋ zuɣu. A yi saɣi ni ti a ashili shɛli ka a kpe yili maa ni nti fa yurilim dabili kam sani dundɔŋ maa ni. Tiŋ naa kpamba ni daa yɛl o shɛm ni o yɛn tirisi tooni shee o dɔɣila bidibbila. Din daa ti su ka tiŋ naa laɣim paɣiba ata o dundɔŋ ni m-bala. Hal suma ni hal biɛri daa laɣim ya. M bɔrimi ni m baŋsi a yaa. A nyɛ bini sa kulisi a na, ka a gbe n duu maa ni gbɛri shɛli maa, chɛ ka di niŋ a bahigu. A ni bɔri shɛli zuŋɔ maa, suɣiro n-di nyɛli ka a yɛn zaŋ, ka taŋ kama nyɛli. Ban kana naɣibihi gulibu ti chɛ ka kaani ba la, ti chɛ sokam daa nia gbibi o. Dundɔŋ ŋɔ tatabo ka a yi be di ni, zuɣusuŋ ka a kpalim yɛn karita. N yɛn dihi tabili ni a deegi n sandaani maa, shee a deegi n suhupiɛlli pini ŋɔ. Ka di lahi chɛɣu nyɛ bihi ayi ŋɔ ka di pala. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataaya bee Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam dundɔŋ biɛɣu 1 and 2. N tuuli paɣa ŋɔ maa ka n daa pun kpuɣi chirim. To din nyɛ n tab ni yɛn kpahi nina pali lihi ma ka lama ŋɔ maa. Zaŋmi Naawuni nam n-ti o. O je drums. Hey yini maa. M bi niŋ yɛda lala yuli maa ŋɔ n jɛli. Paɣasara ata. Paɣasara gbaɣila ata. A yɛn bɔɣi chocolate maa mɔ medium maa mi dark color one. Color one. An temper. One three. Kum daa laama nim ba. N bɔɣati ka n kpahi. Baka ka nyɛ baka ti bi. O siri bɔɣati. Bɛ mali shɛli tahili liifi maa nyɛli bɛ. Bɛ mali shɛli sɔɣiri kuliga. Naawuni zaligu di ka bɔhisi, o yi tum o nam tuma naai, o ni ti shɛb pina ka bɛ paɣi la, o ni lahi pahi ba ban niŋ gutulinsi ni o pini sani niŋ ashaara, din chɛ ka a bi mi kom ni niŋ shɛm kpe kubɛ puuni, lala ka sali ku baŋ wun soya. Nyin doo ka a ku saɣi ti o n-dɔɣi bihi, ka bihi maa mini paɣiba maa ti bi zani ti nyin ni bɔri shɛm, ka bɛ ku lihiri ba. Nyɛ bɛ ka kiliyon palli. Nyɛ bɛ ka kiliyon. O jɔɣiri bɛ ka buum ka bi bɔbi jili. Napɔŋ gara lala sawa. Ɛnna gbubi mic maa. So let them drop the mic and give it to me make I drop the mic. Sundi tiɛbira lan nim chɛ ni nyɛ ŋmahara a wɔbiri su kpaka a ʒiɛra. Nyin ni mali naba ka piiri a suhu yubu namdanim la, to chɛli ka teei gbarigu yɛla. Ibu nyɛ Naawuni pini yuli ʒiɛm, domin Naawuni larigu la bidibisi, ka bɛ lee nyɛ paɣ dabba. Ni ka o dii kpuɣi bɛ mini bɛ manim zaa dimli, ban mali ti ba wummi yɛlli ŋɔ. A yi lihi li ni di bi viɛli zuŋɔ, ka di yi sa viɛla, a ni lahi yɛli ka ti wum. Yi ba pirinla yi zuɣu n-je suya niŋ ti. O mi niŋsim maa mi chɛ ka yi nini tu o. A ba yi kul nyɛ salinsaa, a ba n-nyɛ o. A shiri ku zaŋ o niŋ ka zambali paɣa n-nyɛ kuyili ŋɔ maa, o nyɛ paɣa bili. M ba ya yaa tɔɣisi ti Duuma la Naawuni ni bɔri shɛm. Ya ka a naan ku ʒiya ka ku zaŋ ti so yɛtɔɣ biɛɣu na nti pii mala shɛɣu ŋɔ. Ee, man ŋɔ a yi ka taali, ka n so m bi gbaai a. Ka dam ka ti nyuri bee shifara. Ka daa bi yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli shiri nya. M maa maa maŋa, n ŋɔ yaa, ini regime garim maa ho, tinim biɛhim na kpara. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Ibu Paɣasara 3 and 4. Bini din be saa zuɣu ni din be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu. Ti nyin bolim binshɛɣu shɛli a ni bɔra din ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domi a ni zaŋ hal shɛli yuui n-ta kpalibu maa, di bi ŋmani ka nyini n-dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana ka a ŋma ʒiri ni a yuma kani a nyɛvili bo lee tali ka a ti ti ku tima na ti vaani ka di pa nyɛ di puuni. Di zuɣu a yi bi kpuɣi puli a ku na wum nyaɣisim, a yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa ya zuɣu a ku na wum nyaɣisim. Dima Naawuni, a tomiya ti ma zaɣ yino. Dima Naawuni, n suhir a ni a paɣi ma shɛli din ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka n yi daa bi kari ma. N je n bi bala n jela ama yɛlli n bori o bet o jema o jema because o ni bori o naan drop out. Ma, ma, ti ni kuna hali ni zuŋɔ maa nina bi kaagi. O jɔɣim puuni jɛrim jɛrim o. Gafa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam ma. Wato muna son ku isa man foto gbaggwagi jiha tana ŋɔ kamar ba zarga zagiri ka piigi ka yɛn zaŋ biɛla maa na ti tiigi idama rahman biɛni o bi Ma, zanma. Zom Naawuni. Kɔi. A kpee nya bindirigu ka o suhu paligi, ka o zaŋ ti tahi ka zaŋ ti kpaai bahi. Ma, dabiɛm gbaai ma, ŋuna ka a shɛm. Dabiɛm boli gbaai ma. Bindirigu maa ni bindiri shɛli m-bala. Bindiri biɛni m-bala ka m mi lee yɛn kpahi a zuɣu ni domi a naŋgban chimbo maa di bi ŋmani bɛ daa dihili kɔturo yi ti guri li shee polo bee a yi ti chɛ ka di yi sambani ni bee dundɔŋ ni dindali ni ŋun wari a noli ka sa ku chɛ ka di kpalim m mini a sunsuuni mani m-mi bindirigu maa ni nyɛ shɛm bia n-nyɛ li ku chɛ ka di kpalim m mini a sunsuuni miri ka a pa ti kuli yɛli ni laa paali ka. Kali yuli. Bɛ zuŋɔ bɛ yi na ku zaŋ yi ti ti. To nyin lee nyɛ tiŋ maa yi yɛl o la a bi viɛla. Ka n kpaai bahi maa bi viɛla. O nyɛla ni kpaai bahi. Ti mini noli pam. Ti bi na ku yɛl o shɛli maa m-bala. N bi nya ma, Naawuni ŋun nya ya. Naawuni nyɛbu ka ti zɔra. Nyama, ninsal ŋun yi nya a, ninsal ŋmɛri ŋun yi jaɣili Naawuni zuɣu. Ninsal ŋmɛri n-maara, Naawuni ŋmɛri bi naara. Nyini, a yuma waazu ka ba yihi o naa zuɣu ni ti ti mi a ka a baŋ. Chima, bani mi ni nyɛ shɛli, a ni nyɛ bia maa, a mi la di ni nyɛ shɛli. Abba, chɛ ka n zaŋ ti o, o sani ka n chani maa. O duu ka n yɛn kpɛm, Abba. O pahi n suɣilo, Abba, Abba, Abba. Wariyatu, Wariyatu. A bia m-bɔra. A bia yɛn pɔha. Ŋun maa o ku bela ni na ku che ka o pɔha pɔi ka naan di ma fiila che o yɛn di. A yirim maa. Eh, man ku yirim na tuha soli maa. Alaafee. To. Ami. Naam. Tɔɣisigu mali ma dundɔŋ ŋɔ ni. Tɔɣisigu maa mi di muɣi ma ka tibila mi ni niŋ shɛm. Di ŋɔ waarila ti sunsuuni. Waarila? Yi ŋɔ waarila. To, ŋun daa. M bi mi ni tuma taali shɛli. Yɛltɔɣa bihi bihi shɛŋa beni ŋɔ sunsuuni ni duri bindirigu ni ku duɣiri bi dira. Hali n yi tabisi binshɛɣu ka di tu ni o tabisi li, n niŋ o bi tabisi li maa zuɣu. O kula shɛli. Di niŋ haram zaŋ ti o. Ka di mali ma muɣisigu hali n-tiri niŋ bala. Din di niŋ ma muɣisigu zaa Nihan n-kɔɔla ka ti kɔɔla. Ka o yɛli ma ni n zaŋ kɔɔli maa ti o ni ka o ŋubi li o noli ni o ni kabisi li. Ka n zaŋ foon ŋɔ ma maŋ ku yina ti boli Wareetu zaŋ ti o. M bi chani ka boli Wareetu ka Wareetu yina ka o ni deegi Foon maa zaŋli kpa o tooni ka saɣi naa ka ku mi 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 o ninni. Hello n naa. N naa maa nyaaŋa ka di garisi foon maa zaŋ ti ka man tɛhi ni o yɛn zaŋmi ka o yi ŋmaligi ka di sabisi ma kpee n-chaŋ ti daagi o dundoli ka kpe. Ka bɛ binshɛɣu n yɛn pa shili n tum bɛ taali shɛli ka o ku tooi yɛli ma ka tooi maani saawara. N di yɛn bɔhi o ni mini bala saawara ni n tum o taali ka nyini di lee yɛli ma ka m baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka lee yɛli ma ni o suhu ni bɔri shɛm. A di tamli yɛltɔɣ shɛli ka a mi o sunsuu zaŋ kpa zaŋ Hal ka Naawuni zuɣu m-be ni a sani, binshɛɣukam mini o sunsuu. Domin n ni bɔhi ŋɔ maa, n yɛn ʒiriya mi? N je ni n ʒiriya tɔɣisi yɛltɔɣa maa ka di ti yi, ka yɛli maa zaa ti yina a sani. M mi a ni zani. A bi mi yɛltɔɣa shɛli yɛla. Ni bɔri ni n yɛl a shɛm, kpɛm ŋɔ kul malila suhusuɣulo nti di suɣulo maa nyɔri. Dagbaŋ mi yɛra, ni a yi niŋ suɣulo ka bi di li nyɔri, ni a bi niŋ mi paai. Niŋ suɣulo maa paai ka di li nyɔri. Yiɣisima n-wumiya, di ʒiriya. N-wumiya. Ami, ami. Naa niŋ alibarika. A ni tooi dam hankali m-mali ʒili mira mala yino di yɛltɔɣa ŋɔ ka di yaɣisira a ni nya binshɛɣu ni yɛn niŋ a kpiŋ o. Alaafee ka n ʒiya ŋɔ wula tahali ka a biɛli a bi dira. Ŋuni n-yɛli ni m bi dira? Ka a dira? M bi dira. Wula tahali? N suhu bi yɛli ma ni n dima. Di zuɣu ka m bi dira. N suhu yɛli ni n dim din di. Yɔta, yɛtɔɣ shɛli bela yi sunsuuni ka a bi yɛli ma. Yɛtɔɣ shɛli ka m mi yɛtɔɣ shɛli yɛli. Ka a nya ŋɔ, a ni o ni duɣi ka a bi diri ŋɔ maa, ka daa nyini gba yɛn duɣi ka o zaɣisi dibu, wula ka di yɛn be a? M mi la sannan zuɣu a ni ʒi ti bɔhi ti ma mi la yɛtɔɣa maa ka yɛn bɔhi ti a ni bɔhi ti yɛtɔɣa shɛli maa ŋa. N gba yi duɣi ko n ni bi diri o dini maa n yi duɣi ko ku di ka o gba chɛ ma ka fɔɔsi n nyɛli. N ŋɔ bi di m bee paɣa yi n ti paai ba. M mi gba yi bi di o bee paɣa yi n ti paai ba ka di muɣisigu nyɛ dini. Ah! Yi ʒiriya bɔhiri ya yɛtɔɣa, a yɛn yɛlimi yɛtɔɣa, nyin yɛlim ma ka yɛtɔɣa maa wuhiri kamani a bela n sulinsi ni. Di yɛli ma ni ka di ŋmanila kaman a kul nyɛla yili ŋɔ n-kul chaŋ saa bahi yaha ka a ti kpe dundɔŋ ŋɔ ni beni. Yɛlim ma li ka hankali be di puuni. Mina sa, wula ka a lan bɔri ni n yɛli? Ka a ni yɛli shɛli maa, hankali ka di puuni. Hankali ka di puuni. M ma tiŋgbani ka o gba nyɛ ha maa. Ŋɔ n-nyɛ dini hali ka di shee ni o ka a ti yɛli a di nyɛ dini. Di saha o jɛla yili ŋɔ maabu maa, o di bɔri yili ŋɔ maabu, o naan nya ka yɛn ni o bi nya, ka wum ka yɛn ni o bi wum. Bee ka lala, bɔ lan nyɛ kpɛm maa? Ka ŋun nyɛ kpɛm ka nyɛ bia. Di zuɣu kpɛm ŋun pun malila suɣulo, to o mi kɔŋ suɣulo. Dama ban bi nyari muɣisigu ni nyɛ shɛli hali ka ti ʒiya ni o zaŋ na ti nyɛ a. To n zoya zaya a mini a bia yɛtɔɣa bɔbu bee sunsuuni ni a A ka bia ka o yuli booni lala. Ka daa biɛli ka bia ka bɛ booni o lala. Ah, ka a di kuli yɛri maa a bɛ bia ni hali. Ka a yɛri Ka daa ka bia m-bala. Ka m bia m-bala. Ɛhɛn wula bolo bɛ mini o sunsuuni. Wansa call na ka o zaŋ phone maa na ti ta wula ka a sani na. Ɛhɛn m bela a sani ka n ni yɛbi tiŋgbaŋ shɛli maa ka dini m-bala. A sa beni ka o call maa. A sa beni ka Nihal call maa wula ka o yɛn niŋ? N sa bemi m puhi o. Ɛhɛn mam o bi ʒi m miri ma ka n ni tooi di o fiila shɛli ni yɛn ti o. Di zuɣu n dim sa nyɛla n sa deemi puhi o ka zaŋ phone maa ti o maa bee wula? Nyama yɛn yɛla mi yaa. Man ni pun yɛla piligu maa, yɛm mini a yi yɛli yɛtɔɣa, nyin yɛli ma ka di ŋmanila a bela sulinsi ni. A ma ni bi nyihira ti kuma maa, ma din chɛ ka a nini bi tiɣiri ma maa, ma mi Naawuni gafara a fulo gba, ma noli ŋɔ di yaɣi ti kum nyihibu. Waretu, kuli maa yaagi a noli n-yɛli ma ni a fulo gba, a noli ŋɔ yaɣi ti kum nyihibu. Kuli maa yaagi a noli yɛli li. Yaagi a noli n-yɛli li ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ a. A ma man ku mi ni bi je juɣu n-nyɛ ma. N ku mi naan zaŋ o paɣila a nuhi ni ka turi ma m-buri ma pahiri o zuɣu. Mani. Ma mi. Eh? Kana a yiɣisimi ni ti va. A yiɣisimi ni m mini a va. Gafara, suma. Gafara. Oh, bo. Mala sa maa na ku tooi ŋmɛ ma lala. A na ku tooi ŋmɛ ma lala. A bi chɛri o mi ka o zaŋ o nuu shihi ma. Ka o baŋ ni paɣa n-dɔɣi n gba. Braa bi kɔhi ma eh ka n yiɣi luna. Paɣa bi ku dɔɣi shɛm lala ka paɣa dɔɣi ma ka nyɛ miisim shɛm lala ka paɣa dɔɣi ma ka nyɛ miisim. Naawuni baŋ sa ni bɔri ni a zaŋ a nuu shihi ma ka a di nyɛ binshɛɣu din beni. Ke wani man ka yɛli lala. Zama n ka yɛli lala. Nyuma zuŋɔ je yɛli na o. Ka a nyam lan be wula, a ʒi ʒiini taba, ka o biɛhigu be wula, a niŋ ti daba ayi. Ai, o be duu. Oi, di niŋ daba ayi. A daa ti ku boli na ka n deei. A zaŋ ti o tam ni ma. Maamliya. Lala. Tɔŋ maa tɔŋ maa di mali liɣiri pam di zuɣu ka laɣa bihi yɛn bala maa. Amaa man ku saɣi yaagi n noli ni n yɛli shɛli ti ku niŋ ni a nina ayi ka ti nya ni a nina ayi ni a tiba ayi ka wum a ni baŋ ni a naan nyɛ jɛmina zaa. Man ni yɛn niŋ shɛm n kuli fɔla n noli Naawuni chɛ ka a mini bihi ayi ŋɔ ka di pali a ni ku naai tum shɛm n ku chɛ ka a bɔri ni o biɛri. Dabili mi ku be viɛnyɛliŋga din yi polo. A lan nyɛla ninvuɣ biɛɣu din lan yi polo zuɣu, man ku chɛla a mini a ma amiliya su. Mariya! Salamu alaikum. Mariya! Eh? Oi, maraba, maraba, maraba. Yamma. Atu. Mɔɣili. Oi. Mami sa. Yaa. Nyini n ku pila chɛndi pam. Naam zo. Yɛn bɛ wula. Naam. Naam zo. Ma bɛ wula. Ŋuna n-nyɛ bɛ ni taayɔ. O ti biya o nyɛ mi ti nya ka n suhu paligi shɛm. A gba gaafara gaafara. Dagbaŋ mi yɛn ni yɛltɔɣa ka n ti nya a yiŋ bɛ wula. Naam zo. Chaŋ ka a kom. Wai n bahi ba ma ma ni ni kpɛ. La. Ka ti zabaani. Eh, ŋuni n doya maa? Doya bi. Ka wala gom bala. Ka ti kula n yiro ka di fu. O gbi mi shɛm maa zaŋ o dibaa ni ŋun nini ku Naam zo. Man kanna kuma ka shi boodiya mali yana. Am. Yaa. A mali ti boodiya. Ka ku niŋ ʒim ŋɔ nim zaa. Ai to ka yi ŋɔ kuli mi ka boodiya yɛla to pam. Mi sani ma ku bɛ. Chaaji maa zuɣu ka chɛ n naan shi na pam. Saha pam ma ti bihi. Naam zo. Yi mi ti nya ka n suhu pali shɛm. N ti a kandi maa na ku niŋdi ma sarati. Da ŋun mi di kuli niŋ ma Ma ŋɔ suhu na o pam maa. Ka ku sari ni tooni duu ŋɔ ni. Kom bɛni. Ka yi chaŋ kana nyɛ yi daalaafee yɛli niŋ daba ayi. A kpaŋ a maŋ. A kpaŋ a maŋ. Mama niŋ suhupiɛlli pam. La. Na kpɛ n teegi n maŋ biɛla ka chɛ soli jɛli. O n bɛ duu. Ee o biɛni. Din niŋ shɛm maa pɔhim maa n yaɣi ka di kuli niŋdi yibu na. Ee di zuɣu biɛla maa ni n na bi nyɛ o. O ni ha o a gbubi ti a gba gaafara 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 paɣa dede. Ŋun bɛ din zaɣ yinga zaɣ gaŋa din pirigi ŋɔ zaa a ni zaŋ lala manʒa nim biɛla soli maa ni zombi nim biɛla soli maa ni a mini n ma ka deemi ŋɔ a ni da din pahi di kani ka di a ni zaŋla ti tima bini ŋɔ maa a ni zaŋla ti tima shɛm ŋɔ maa a ni zaŋla ti a maa a ni zaŋ lala ti a maa wache ka dinni n ŋɔ maa ka yɛn tamli ŋubi bɛ niŋdi ka ninvuɣ maŋ so n-nyɛ li shɛli zuɣu biɛri di wumma ka n-lee yo pam o bini amaa biɛhigu daa shili maa zuɣu naɣ yɛn yi li man je bini ŋɔ zaɣ kaha gba ban lee bi zaŋ m-bɔŋɔ ma boli yoli m-bala to ŋɔ ma dini a yi nya o ma dini zaɣ gaŋ gba dabiɛm ni gbaai li din naɣ mini din mi zaa. N tiri bɛ mi ni m-baŋ o ti yaɣi ni hali bɛ mi ni m-baŋ o ti yaɣi a ni tooi yɔɣi ma bia n-nyɛ ma. Binshɛɣu be biɛhigu puuni paɣimi Naawuni ni o ni zaŋ binshɛɣu ti a. A bi domi duhi a? N yɛrimi yɛtɔɣa m ma suhu ni. Di chirisiri Naawuni na. O ni zaŋ binshɛɣu na ti ti a maa, a mi wahala shɛli o ni di ka di ti paagi a maa. To baŋmi ni dabili yi ti a kpalansi anu, di wuhirimi ni o ti nya kpalanbia o ni ti a. Nyini yɛn wuhi ma biɛhigu. Ka lala. Nyin noli ŋun din na zaɣ bihili ŋɔ maa, nyini yɛn zaŋli wuhi ma biɛhigu. Salamu alaikum. Na. Atweya. Oh, ina Oi. Ai, yes, ma'am. Mama, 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 zali. Ka mama ya wula. Ni je ma ka sa ka mama ya su Ka n gba nyɛ suhupiɛlli shɛli. A nyɛla. Yi ku kana ti ku nya kaman suhupiɛlli maa ku be ŋɔ. Man gba yi kuli ʒi a nya suhupiɛlli. Dole shɛli a nya suhudo mari bi tuna ka a ti nya mɔŋ ka ŋaɣaŋaɣa beni dole nyɛla a paai ya. Oh alhamdulillah n paaya. Ka bɛ ni chɛ ka o pɔha ka a bi yɛl o ni o ni zaŋ binshɛɣu ti a maa ka o zaŋ liɣi. Ka niŋ suhupiɛlli ka yi niŋ yuya ka a nya li, ka o yi naai ka di lɛbi hasada zaŋ ti a. Hasada m-bala. Naawuni yi duh a kpee bia, suhim a Duuma Naawuni ni o duhim a dini. Amaa di chɛ a so bia nya binshɛɣu ka zaŋ ti a di nyaaŋa ka di nyɛ hasada. So be shɛli polo hal ka Naawuni zuɣu bɔrila ka o di pɔɣu bee bɛn yi. Ka ŋun ti kanna ka ʒi ŋuna ti ku bi so shɛli din ti ti bakɔi. Hal shɛli naan di maa. Jimdini. Ma so ka mali. So ka mali. Doo yili ŋɔ ma saha shɛli ka binyɛra suɣulo maa mi mi suɣulo shɛli ti gba ni ku zaŋ hali ti paai saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ doo ŋɔ ŋuna n je ŋɔ ka a che n bɔrila ŋɔ ka a niŋ ka kpaŋsi pahi a nya hali a yi ku kpahimmi gba ka o bɔri binshɛɣu ka a ni tooi niŋ o ti o ka o suhu paligi ka a niŋ ti o. A nya a ni chilli ma n-siɣisiri ma siɣisiri shɛli duu ŋɔ ni maa, eh? A ni siɣisiri ma siɣisiri shɛli maa, a tihi a yaɣila buri bee? Nyin tihi a sani, a yaɣila buri n sani. A yi tilindi ma, a yi tilindi ma, wee ni chɛrisi a ni. N ku yɛn gobi hali ka a baŋ ni a malila buri a ti chi ka biɛhigu. Ka yi fo ma, o bɛnimi ka n yɛli a maa, nyin ti ŋmari ŋɔ. Ka tiŋ maa. Ka bɔ so ka Naawuni mali ninsal so ŋun mali hasada ni ni o ma ni niŋ ŋɔ, a baŋ ma. Dina n-nyɛ doo yili maa. A mi ti ku nya ka o suhu kul je binshɛɣu ka a mi naan yi niŋ li di yɛn nyɛla yɛtɔɣ waɣila zaŋ ti a nima ka a kul kpɛhi a nuu zaaha ka n chɛ li. Yiko beni ni yiko kani. A ni nya binshɛɣu din bili o nuu polo ka a mi ni o binyurigu m-bɔŋɔ. Ka a niŋ li ti o, o yi sambani polo kana ti paai, di niŋdi la nyaɣisim. Lala ka n kul zaŋ ka m mini a ba be hali ka di ti paai o ŋɔ maa. O zuɣu shee na suɣili baŋsim biɛhigu din yɛn chɛ ka o beni ka suhudoo beni viɛnyɛliŋga n-niŋdi tab nyaɣisim dini n-nyɛ doo yili maa. Bɛ ku ma yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a m-bala maa yaha. Insha Allah, insha Allah. Mali alaafee zaa biɛhigu maa kuli viɛlimi ka ti be di puuni Naawuni ni o nam yiko puuni. Amin, amin, amin. Kamani ka a yɛn labi? Ma maa mi ti ni chani zuɣusaa zuɣusaa din kuli nyɛ n koma. Yɛlimaŋli. A ku kana shɛli a lan niŋ bula a kpuɣila fɔŋ la. Pa shɛli a yi zaŋ neei biɛɣu ni a be so bee dali polo. Wai mali waɣa. Kpɔŋ suhu doo o. Kpɔŋ suhu doo. N ku bɛ ŋɔ maa at long last bɛ ni so yɛn nyu. So tiri shɛli n bala. Nyini. To a gba ninvuɣ biɛtali di balli m-be a sani maa. Di soli ka a gba doli maa, a biɛli m-bala. Eh, a bi yiɣisira m-puhi o. A lɛbila a nyaaŋa biri ka a kpi o bee o. N shee a bɔri ba a ni a wum ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Ma, Eh? baŋmi ni kpaŋ ku yiɣira ka o di chani maa. A ninvuɣ biɛtali maa, di shɛli ka a ŋmaai ti ma maa. O ni kpɛna ka lɛbigi biri ka n dihiri m maa. Nyini zaŋ li wuhi ma. A yi chɛ bee chɛ. Man ka a yɛli lala. Eh? Man ka a yɛli lala maa. A chɛ. Nyini! N yi duɣi a ni chihiri di zaɣ kpulli di bee lu a noli ni daai. A ni wuli ʒini ni miri ka a ŋubi maa, ni maa pun narim ŋɔ. M mi ni bihi n-nyɛ ti, amaa ti nini kul neeya ka a ni zaŋ suɣili shɛli be dundɔŋ ŋɔ ni hal n-ŋme n-tiriti puu hal ti dɔɣi ti. Ti nyɛ bihi maa, amaa ti gba zaa kul nyari yɛl shɛm, ka suɣilo pam ka a zaŋ niŋ wula n-ʒini m ba ya ŋɔ maa zuɣu maa m-puhir a pam ka paɣir a kaman m pahir a suɣilo maa ni lala suɣilo maa na kul beni. Di pala ti bi niŋ ni a zaŋ suɣilo pam n-ʒini m ba yiŋa ka ti na ku pahiri a suɣilo. N gba paɣiya pam. Ni a mi ni n di wahala yili maa, o ku tima la suhupiɛlli ni tɛha ni di ka a suhu ni a bi mi li bee di ka a suhu ni. Di zuɣu n zaŋdi wumpaɣa m-paɣiri binnamda zaa Duuma ni yɛla ni be a suhu ni. M ma ba mi, n ni yɛli shɛm maa mini ka bia la n-nyɛ n gba zaa. Lala n-nyɛ li. N gba mi bɛ dɔɣiligu wahala din nyɛ shɛli, ka mi paɣa ni yɛn dam puli chiraagu n-di wahala shɛm gbubi bia maa hali ka o ti leei daadam kaman ni ʒiya ŋɔ. Di zuɣu maa, ti gba mi dɔɣim wahala ni nyɛ shɛli, ka mi doo yili a ni yɛn deei takahi shɛli n-deei biɛrim shɛm ka ʒini dunia hali ti naan deegi anfaani shɛli kaman deei ti shɛli la. Di zuɣu maa, ti mi di pala tiri di zuɣu suhu. Malila niya shɛli so di ku tu ni n yɛla ka a gba zaa ku maani shili biɛla biɛla n zaŋda o yɛlimi ni o bɔri ni o yuui ka di chaŋ ti puhi jiŋli. Allahu akbar Allahu akbar. Ka m bi zani nimaani yaa n gba mi di malila plan to dama m mi ni a ku tooi n chaŋ ka m baaba beni ka a kɔŋko kpɛma n gba ni malila nia ya a ti n chaŋ ka m gba mali shili n che ka m baaba gba mali shili n chaŋ. Naam. Biɛɣu maa na bi neei amaa pirinla Wumdi suŋ shɛli din kpe n-tiba ni ka di biɛɣu maa na bi neei m-pahiri binnamda zaa. Lala paɣir o. Lala paɣir o. Lala paɣir o. Bɛ yurimi. Bɛ yurimi ka niŋ ka be din ni. Suhupiɛlli gba pahi din ni. A ni kuli pun tuui yɛli yɛtɔɣ shɛli la, di pun kubisi ma na n suhu ni ʒiya, ka a ti lan zaŋ suhupiɛlli na ti m-bahindi li. Di zuɣu bɛ yurimi suhupiɛlli ti lahi saha shɛŋa kuhigu doli Naawuni niŋ ma barika. N Duuma naan chɛ ka din gari lala yi polo. N Duuma la Naawuni o chɛ ka a ti nya a bidɔɣirigu puuni ni niŋdi shili a ni yɛn niŋ ŋɔ a mini a yidana maa zaa. N Duuma naan chɛ ka yi ti nya din gari lala. Naan chɛ ka yi nya din gari lala yi bihi ni. Naan chɛ ka yi nya din gari lala yi bihi ni. A yi paai n puhibu pam puhiri suŋ din ka ŋmani ni zaŋdi puhi yaha din pahi m ma bi chaŋ a naan paɣi hali yi kpi zuɣu haʒi maa di beni m pahiya pam amaa din lee nyɛ n suhu bɔhibu ni n go galiga n Duuma Naawuni yi zaŋ nyɛvuya yaɣiri n suhu ka di ti kɔŋ. Mini malibu maa nini paai ma gba n yɛrila waari yɛtɔɣa dama ti ku tooi kana ti yɛn beni lala n-chaŋ ti puhi jiŋli ka kani ka ŋun bi chaŋ hali saha di ŋmanila gaŋbu beni. O bia maa gba mali n gba mali din niya. Naawuni dee chɛ a yi kuna n-neesi ya ni chɛ ka o gba zaa chɛ. Naawuni bia naan zaŋ ti zaa nyɛvuya yaɣiri o zuɣu. O naan zaŋ nyɛvuya yaɣiri o zuɣu. Wuntaŋ bia a kuli ka piiga chaŋ M paɣiya pam. M paɣiya. Ma, kara Hamid mi kanna. Eh, Hamid, o kanna. O kanna, o gba kanna. A mi o bi? Yi bi booni taba? Aai ti booni taba. A phone maa n daa call n ku n ti bi chana n tɛha di saɣimmi maa bee wula m bi baŋ. O kanna? Kanna na ŋun o kanna o ba fɔŋ o o kanna. N ni o bi kanna. O kanna o kanna. N paɣiya pam. N Duuma naan chɛ ka bidɔɣiri kam ŋun kam di wahala ti o wum pupiɛla lahibali shɛli kam a ni baŋ. Gafara. Salamu alaikum. Wariyatu. Ah, nawa, arna domero. Nde, n niŋla bindiri bila ŋɔ ka yaa yina ka ti di, sankuru ka n chɛ. Di zoya o, di ni zaɣ bili maa. Bɛ ni tɛhi ni ku ka kpahimbu, a galisiya pam, di tu ni a mali kpahimbu. Ah, n ni yɛli ni a galisiya pam ka ka kpahimbu maa. A nya dahin shɛli a ni daa zaŋ bɔraade la na ti ti ma la? A ni daa chim bɔraade shɛli na ka yɛli ni m beni a sani ni ʒina ka a chim pii ti ma la, man daa bi ŋub li. Ɛɛn, man daa kuli bi ti paai ba. Wula? Di daa bi viɛla ka bɔraade viɛlli n-daa bala. M bi gbaagi a yɛtɔɣa ka man wula bɔraade viɛlli wula ka bɔraade N yi di daa ŋub li bee m bia maa yɛn daa ŋub li ni di je shɛli din daa yɛn niŋ maa maŋmaŋ daa ku mi ni di bi viɛla. Bɔraade biɛɣu n-daa nyɛ li ka a zaŋ na maa. Di zuɣu man daa kpuɣi li mi yi nti kpaai bahi. Amaa m bɔri ni n yɛl a zuŋɔ dabisi maa kul miri dahin shɛli kam ka a lan niŋ iin ka a lan niŋ bindir shɛli naanzuhi ka boli ma a ni kamina ka ti ti di. Miri a! Di lan chɛ ka di tiligi. Di lan chaɣ di pahi ku zani tarigi zuŋɔ ka lan su ma bindirigu. A nyɛla sonya. Nyini a ni ku tooi nya ma ni. Waharetu, a bi mali bilichina ka o tumdi tuun shɛli a ni tumdi. A ni daa je bindirigu maa, a daa bi zaŋ tiri ma ka n chɛ ti dira. N daa ku naan ku zaŋ ti a ka a di li ka di taai yɛli ka bɛ ti yɛn niŋ ma ni ka di nyɛla nyini. Ka di nyɛla nyini sonya nya. N zaŋ a mini Naawuni tuɣili taba. N zaŋ a mini Naawuni tuɣili taba. Bɔ ka yɛn ku o n-deegi a sani? Bɔ ka yɛn deegi a sani? Bɔ ka yɛn deegi a sani? Domin yɛla bɔba pam ti yaɣi. Man yɛla n-lee bɔba. Man yɛla yɛla bɔba. Wula wula ka naan di yɛli. N yɛli bo n yɛli. Ŋuni n-niŋ ma shɛm a ni yɛli daa bi. Bɔ o nina. Bɔ ka o bi niŋ ma. Nyama. Bɔ o bi niŋ ma. Di saɣiya. Di chɛ, di chɛ doo ka zaŋ ya paɣa, di saɣiya. Amaa man lee mi a yɛla yi bi muɣisi ma, ka a yɛli ni man nyin yɛla m-muɣisi ma, n sama ti dundɔŋ ŋɔ ni Naawuni. Man saha bela dundɔŋ ŋɔ ni. Nyin tɛhi yoli shɛli din lee n-diya, a tɛhi yoli ni diya. Chɛ ka so zani a luɣili ni, chɛ ka a fuui din filim ma a nina yili. A fulo shɛli ni maa, din filim a nina yili ŋɔ. Naawuni bi mali a biɛhiga. Naawuni o bi mali a biɛhigu. Naawuni bi mali a biɛhigu. A ni nya a tuma yili ŋɔ ni. Naɣila mani n-tɛhira, mi bi tɛhira. Ka so bi zani luɣ yindi ka tɛhiri ma tɛhi biɛri. N Duuma Naawuni ni labisili niŋ a ŋmani ni ka a di ka nya. M ma, alaafee ka n kpe a sanna maa. N kamina ni n ti gbaagi a gbali ni. Ni binshɛɣu din di ti yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni maa. Muɣisigu shɛli din be ti yili ŋɔ maa ni, n nyari ka wumda ka n mi mali bia hal shɛli. To amaa m mi ni di ka alihayili n-zaŋ ti m mini zaa. M ma nyin mi ka n ni tooi yɛli, domi biɛhigu puuni ninsal yi ʒe yɛlimaŋli, a ni neeg o ni ti je o ni kul mi. Naa mali suɣilo pam. Naawuni pahimi suɣilo. Naawuni pahimi suɣilo. M ma a duɣiya ŋ-ŋmaai ti o ka o bi di maa, di ku tooi labisa nyaaŋa. M ma pahi suɣilo. A yi suhi alibarika niŋ n nini n-deei n ni wahala shɛli ka n diri ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu ka n kana ni n ti gbaagi a palli ni a chɛri o taali paŋ o ni niŋdi binshɛɣu maa, o mi ni taali n-nyɛ li. M bi gbubi o taali. Man ku saɣi n ku gbubi a ma taali saha shɛlikam, amaa muɣisigu n-lee nyɛ li n-zaŋ ti ma. Hal a ni yɛri ma lala muɣisigu din beni ŋɔ ni yihiri ma, amaa m bi gbubi o taali. N ni yɛn niŋ muɣisigu n-nyɛ li maa nyɛla m bi mi daliri shɛli din tahi ka o niŋdi ma lala. To di zuɣu ka yɛn niŋ muɣisigu n-nyɛ li zaŋ ti ma maa. Di yi di nyɛla n di niŋ domi bee n na mi n-ku tum o la taali paɣa mini o kpee ni ku be yilli ka a ku beni nti yina nti yɛri ŋahiri a kpee nti turi o. Maa ni ʒiya ŋɔ maa n-ʒi ŋaha balle ka n tiri ŋahi. Ka di zuɣu a ma ni niŋ li maa o niŋdi li mi ŋun mi daliri shɛli din tahi li ka o niŋdi li. To amaa man lee suhiri Naawuni tib ni Naawuni chɛ ka o chɛ. N suhiri Naawuni tib ni Naawuni chɛ ka o chɛ. M mi bi gbubi a taali dama ti zaa bemi ka dɔɣi li ni dahin shɛli kani ka tooi gbubi a taali. N suhirimi ni Naawuni chɛ ka a baŋ ni m be muɣisigu ni, ka di ni ti niŋ ka a mi li ŋɔ ŋuna ma yɛtɔɣa ŋun lahi n-kani. Naawuni zooya, Naawuni zooya, Duuma Naawuni zooya, Naawuni di bahi ti ŋɔ ni yoli. Naawuni n bi gbubi a ma taali, n ku tooi gbubi o taali, di zuɣu n paɣiya pam. To m ma, n gba paɣiya. Yɛtɔɣ shɛli din dini ka yɛn zaŋ ti a yaa. A yi lan nya m ma, n ku yɛli ni a bi nya. A yi wum ka a yi lahi wum. Suɣili shɛli a ni beni ka n zaŋ chani hal ka o ti paagi ŋɔ maa, ku zaŋ lala suɣili maa n-gbubi ti bihi. Man paɣiya, Naawuni sani lala, Naawuni paɣimi suɣili. Man chanila tuma ni. O suhu yɔhimi. O mi suhu ni yɔhimbu maa, ninsal mi suhu ni o lim maa. Di zuɣu man chɛla a maŋmaŋ ni hal m bi gul o taali. Ka n suhu lana naan bi bahi ma yoli maa. Ba, alaafee kam kana. Exams fees maa din ka bɛ yɛn ti so ti mini exam maa yaa final sabu n pa bala din dee niŋ ka n bi yu n ku sabi so dini ku tahi ma na ti last sabu n ku bala. Ba bia ŋun yi chani shikuru ka mali fahim ka a nya ka o kpaŋdi o maŋa, binshɛɣu kam ka a yɛn ku niŋ shikuru maa ni yɛla dama a mi ni Naawuni yiko ni nyɛvili yi beni n tiri gba anfaani ka a shɛli. Daa viɛli pam ban tam To ba di nyɛ problem maa ya man jɛm ni bu wali aba ka su doya aba ti nyɛ eh ti ka su doya Fɔn shɛli ha n bala ya ŋɔ galisiya pam ka mali yiŋ mi ka a diɛm ŋɔ maa a ni diɛm ŋɔ maa di tu ni a baŋ diɛmbu viɛnyɛliŋga ka di sɔŋ shikuru bihi maa mi lariga pam Naawuni ni lariga pam maa di chɛ n-doli a taba ban kuli shikuru bihi ban bi za dede kuli chɛ n-diri bindira maa di zuɣu gbaai maŋ ni mali yɛltɔɣa shɛli din lahi labi kpaŋsiri a ni mini a kali amaa di kpaŋsira. Ma, family shikuru man ka so ma ko kun kun nyɛba so din chɛ ka din chɛ ka shikuru yaa ka ku gbirigiri baŋsim shɛm maa. Babu la spawu ka pali gɛra. So a yɛltɔɣa maa bi ti nyaɣisi pam. So man ni chaŋ. Ma bɛ maa ni ku yɛri ma Naawuni zuɣu n jɛmdi n chama. Chɛ ka su doya aba. Dɔŋa ni su shɛli. Ŋun su ku ti mi yɛltɔɣa gara. O yaa mi di yɛltɔɣa ya. Nyama n ku niŋdi zaɣ kurili nini maa ku bi baligira. Ayi di bi ŋmanila dee bɛ na ʒi n-yoli o school fees. Oi naa di chɛ ka di nyaŋ ti. Aba aba aba. Naa n do sɔŋ a sani a sani a sani maa ka nyaŋ ti. Maa yi gba ka n tooi nyɛ saha kpɛla ŋɔ ka chɛ Amajɛ ni o nyɛri ma ni nini bɛ mi ni niŋ binshɛɣu. Man mi zaŋ a mi kamani m bikpɛm sani. N ku tooi yɛn dira ka a beni ka n ku ti a ka a di. To n chɛ ka n kɔrisili maa dama m mi na ko n-kpalim yili ŋɔ ka a ku niŋ bindirigu ŋ-ŋɔ n dii ku diri ka a ʒiya ka n bi ti a.